Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas ana pauluan. Panagipalas, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Bilibak mat kan kaari din. Apay ka di, Sander. Kastaw na iti kinakurapay yo. Dandani saan kayo pa'y amakaraman iti naimas asidaen no ararigen. Anyamita, may saka kadagiti aggraduar iti kolehiyo? Dahita ti pakakitaan asaan ang tubang tirigat ti panagbiag. Tapno makaadal ti may sa amarigrigat akas kanyak. Anya? Pangasim ta sardangan nakmat kuman. Sipod pa idi. Siyak akanayon ti tildilawam. Awan mo't amok asa na nasayat nga aramidag kan ka. Uy, nagtulad kamit na namang sungba-sungbat kanyak ita. Sika mamirmiraot? Di ka unay aglablabas, Sander. Kapunta saan tayo nga ammo ti biyag tayo. No ita kat sika kanayon ti aday tinangato asaan. Saan tayo nga ammo? No sino kantoy ti masungad nga aldaw. Anya? Panawan ka man lang. Amangan numapir dilang ti aldaw ko. Gapukin ka. Sander, naamwak ting bagbagam ka ni Reden. Ket, anya ti makunam, Rowena. Umdas ka di dayjay. Tapno maipakaawat ko kenkwana. Adinan ipilit ti agadan. Gapo ta marigrigat dalakat nga ron. Sander, saan kumamot akasta? Apay, isakit mo dayjay a tao? Sabagay, close kayo iti tunggal maysa. Gayam kayo adwa. Kat panagkunak, saan amay parbang ter aramidam kenkwana? Imbes nga ibabam ni Sander, tulungam kit di. Tasi kakat nga rod ti adda kabailan na itibiyag, kada tayo nga aggagayam. Ay, no siya kalamay sa. Diyak kaya ti agsayang iti panawan kan kwarta iti dayjay a tao. Biyag da nga rod, di isumat ti makamo iti dayta. Alawanan, di kapilitan namang tulong kan kuana. Ngam pangaasim ko matasar dengamon. Diyak kayat nga agin-ginura kayo latan. Nay, papanam ka di manan anak kaw. Nakarubuat ka mat. Wen nga Rod, di mo mo't imbagbaga nga adda papanam ita. Nalipatang ngagpaysong imbaga kada kayo nanang, tatang. Nga mapan kami agsapol iti gayam ko iti pagtrabahoan mi. Ay, katuan anak kaw. Kahit agan anad ka iti iruruar mo. Uwan tatang, agyamanak. Kat agawid ka kadimot lang inton malam, anak ko. Wen daw maturog ka pa ijay dagus mo. Agawid ak tumat lang nanang. Mapan kami lang ag-submit iti resume mi kadag iti makita mi a hiring when no job openings. Ala nga Rod, anak. Kat agan anad ka kuma. Adumat ng dagiti nagisubmit aranta iti resume ta riden. Umdas mat siguron dayjay. Wan di na. Kat sapay kumaata maawat ta. Ay, wan nga Rod. Sapay kayat kung ti maaddan iti trabaho. Ura siyak Amumat ti kasasaan mi iti biyag. Isakas taon na ti gagar ko amadaan iti trabaho. Agpada taari din. Ay, wan gayam. Kumusta mat nga ta ni Rowena? Wan nga Rod. Saan tamatan nga inayaban? Wan nga Rod. Adayumat nga minti lugar da. Ada komunikasyon mi ngamsag paminsan mat. Sana bale, tenton maawat ta. Ayaban tanto. Kat, ninga ta Sander. Kumusta nga tamot na dya tao? Amang ano nakastrik day jayan iti trabaho na. Adu dagiti kabagyan da amang tulong kan kuana. Sapay kumatasaan kami nga grana. Amangan nga no katawa anak no maamuan ng awan pa'y trabaho. Ay na, bye-bye amon reden. Di ka maupay iti aramidan na. Pagbalinam kit di akarit da gita reden. Rowena, ingkamatan agaplay di nagaplayak a kumpanya. Naawat akon. Kasta ka di, Sander? Wen, isungarod nga ibagbagakin ka ng ingkamit agaplay.
Kasla mabutengak mat nga agaplay. Amangan nga no saan ka maawat. Kasano nga min amaawat ka, no di ka agaplay? Ay na, nagpadaan yu mat itigayem mo ani Reden. Takrot kayo adwa. Bueno, dahi ta ti impluensya na ken ka. Tainraman mo manan di tao iti saritaan ta. Kasano? Agpada kayo atakrot. Kinunakmet nga min ken ka, nga awan tinasayat nga ipaay ti pannakigayem mo ken kuana. Talaga na dagsan ti reklam ka ni Reden Sander. Apay ka di? Nasingpat mat ni Reden Ay na, uray inala na amin na kinasingpat dito'y lubong. Talaga na dagsantirik na ken kuana. Sipod nagkakaadalan tayo. Oy, Rowena, si kamat gayam dayta. Naingpagmanta na granata dito'y sentro. Huwan nga rod gayam. Nabayagan na saan tayo ang nagkikita Ay, papanam? Dito'y laang gayam. Umayak aggatang iti pangkusina mi. Kasi ka, papanam ka di? Napanak na di pasa kadagi di application letter ko. Tani, masikurana kung naawan trabaho na. Kasta gayam. Nabayag matan ang nag-aplikar kami kani Reden iti na duma-duma akumpanya. Ngam awan mat awag da no naawat kami wano saan. Ay, dahito nga rin tirigat na kada tayo a fresh graduate. No da duma, birukan dati experience. Kasano tayo kumaama ka experience? Kat fresh graduate tayo kat nga rod. Dayta nga rod. Sa bagay, saan tayo ida mababalaw? Kaputa kayat damat dagiti expert hagbalin nga staff. Sa bagay matkiti anos na nga talaga. Ni Sander ket di naggasat day jay. Adan trabaho na. Kasta ka di? Kat ijay pa'y nalatak akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Kasla mapukpukawan ako ni tinamnama amaawat iti trabaho na nang. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Basta agbirok kalatan, addan tulata. Talaga akasta ti mangrugrugay. Talaga amarigatan kayo. Nangruna kat adu ti agbirbirok iti trabaho ita. Wan matkit di ananang. Makapaliday lang amin. Tantanin makatawan ng istambayak. Sana balay, anak ko. Taadamot gardin mo. Dagiti nga tabats ko. Amang ano nakastrak da amin na iti trabaho. Amang ano dapayin saad da iti trabaho da. Indo kastaman bilang. Laglagi pa makanayon ti ibagak. Saan a kompetisyon ti makastrak iti panggedan. Dumteng tulat tadayta iti umno a tiyempo. Masya nakiti anak ta lakay. Ay, apay ka de, bakit? Mapukpukawan nga ruden itinamnama. Ay, piman mo ti anak ta. Ang imbagak asaan adinadaras ti makabirok iti panggedan. Nasaya at ano kasta bakit? Tapno saan unay ang mapukawan itinamnama. Ken pampanunutin na ngamin ti kaadalan na ani Sander. Amangan kanunukan tiyawan wano katawaan na. Intun maamuan na atambay paylaeng ti anak ta. Di na ngamin kumapanunutan dayta. Talaga akas jay ti ugali day jay Sander. Gaputa kanayon a panuynuyan dagiti dadakkel na. Kumusta ri den? Ada ka din naawat mo nga awag ije na pananta? Awan pa'y nga rol. Anya? Isot sang kauray ko. Ngam kanayon mo't ang mapaayak. Apay, ada ka din naawat mo nga awag, di na? Wan, adda ri den. Kat mangrugi akon inton bigat. Anya? No kasta, sa anak ang naawat? Maliday anak para ken ka ri den. Ang urayam lata. Amangan no sika ti sumaruno nga awagan da.
Oh, Riden. Si kamot gayam deta. Sander? Anyan di kasta alangam? Daan na kita badong? Abay, saan ka din na makagatang iti kabarbaro akahus mo? Dinakman kan tiyawan. Sa anak nga minakaskan ka. Sika, alo ti kwartam. Piman kamet, Riden. Kita anak man, naka-formal atayrak. Idinto tasika, kasta tilangam. Kat nagasat ka no nasayaatan ti trabaho mita. Di ka katagyaman. Anyan. Talaga amalas ka matitibiyag mo, Riden. Awan lang arudan ti kwartam, di ka pa'y makastrak iti panggadam. Di ka mang tagibasit iti pada matao, Sander. Gapota di mo amo ti panagtayak ti lubong. Urean niya pa iti mapaspasama. Sa anak to ama ipadakan ka. Nasabat ko deja Riden. Kat, kinumustam ka di, Sander? Apay kumakumusta. Kinat katawa ka. Anya? Kasano ajak katawaan. Kat no nakadadaan jay kaus na idinasabat ko. Mapansiguro agla ko iti nateng Awan mo ti makitak ang nakakatkatawa iti dayta, Sander. Anya? Talagang isakit mo deja Riden? Isakit ko, gapu tagayam ko. Kan gaputa na saya at mo tagayam. Di iso. Basta siya, talaga ajak mapilit tibagik ang makikapiyakan kwa na. Kumusta kan, Riden? Kastoy, agmula-mula iti komporme. Kabayatan nga agbirbiro kak iti trabaho. Ay katuan di ka maupay. Basta agbirok kalata. Katsika, kumusta kan ngay? Nasayat matriden. In-enjoy ti trabaho. Ang malidayana. Ni, apay ngay? Kasano, ipandak ka no ije sa bali a branch ti kumpanyami. Sakit ije adayo. Anya? No kasta, pumanaw ka diti lugar tayo? Wen Riden, saan ko kumakayat? Awan maaramidak. Gaputa order mat ti boss mi. Ano sama? Barang into nagbaybayag, kat isublida ka matlangit ti branch da dito lugar tayo. Wen nga rod Riden. Ngamni, di ka mangliplipat Apay ko maamang lipat ak ngay. Kat data tinasingad iti tunggal may sa sipod pay. Sa bagay, kat sapay la ko tamakastrak kamatan iti panggadam, iti kabiitan a panawan. Ay na, nagsasaro no amay ti apit mo ari day na anak kaw. Nay maglakid din atatang. Ay na, nga raw anak kaw. Dakal mat ati naglakwam. Nayunak pa'y tatang. Tapno makaurno nga kat agnegosyo ak. Wen anak kaw. Suportaran ka iti dayta a planaw. Agyaman tatang. Tani, sa anak matmanan anaawat iti nagaplayak. Ay, anyan ti kasta nga agpaisaw anak kaw. Wan nga rod tatang. Isa na panunot ko nga agnegosyo ak langan. Barang isutilin yak. Ala, wen anak kaw. Awan dakas na no padasam. Reden, mabitlaang. Ha? Sikamat, Rowena. Wan Reden, nakita ka ngamin arimwar dito karinderya. Isa kinamakam ka. Sayang tadi ka nakita itay. Tanagiddan ta kumaanangan. Wan nga rod, ngam sa nabalan Uy, madlaw nga sensado ka na. Kasla ka na yun ka at tumama itinatang mo Saan mat? Katsika, papanam ka di. Ay na, napan ko in follow up ti papeles ko. Madama nga min ti panangipagnak iti requirements. Tapadasak man ti ag-apply di abroad. Ha? Ag-abroad ka gayam, Rowena? Wan Reden, tani, nabayang mo tan ajak makabirok iti pagtrabahwak. Naimbag pa'y da Sander kandina. Wan nga rod. Orisyak. Adon tinagaplayak. Awan matlat ta. Iso nga agur-urno nga kiti pang negosyo. Ay, sapay ko mga rod. Tagbaligi ka iti dayta planom. Ay,
Alauna mat gaya man. Nang lukat siguro ti opisina papanak. Sige, kastapay nga rod, Rowena. Good luck. Thank you, Reden. Ato hawatan na ito Basit at tulong ko para iti panagabrod mo. Ha? Ay na, agyaman ako na, Reden. Bumawi akto inton adda kwarta. Awanan yaman na, Rowena. Kanayon ka mat amaranaan dito'y sentro, Rowena. Wan nga rod, Sander. Agasam, di-service ka ita na. Ay ka talaga akasta at adda kwarta na. Ha? Saan ka di ahusto timbaga? Alangan mo't no ag-commute. Saan ko nga itulo? Siyak ti head ti kumpanyami. Awan kit tinlugan ko. Saan mo't Tangay ado ti kwartam. Agilibre ka man nga rod, Sander. Sana balit aggayem tamat. Anya? Talaga akasta kayo amarigrigat anya. Dahil tala libre ti amuyo. Saan mat? Kaya't ko lang apanagnakan no talaga nga ado ti kwartam. Anya? Kinapodno na. Diyakon magustuhan ti ugalim, Sander. Nagalas. Nakarkaro ita, tanangaton ti saad mo iti kumpanya nga ayan mo. Naimbagpay ni Reden, tamadlaw nga asensado, ngam napakumbabalat ta. Ay kat no di mo magustuhan ti ugalik, di san lang. Di ure man aglinipat tam nga gayon. Well, no day ti kayat mo, di iso. Saan ka matlaang apudpud no agayem? Awan ti nasakit abakrang ko, no saan dakon nga ibilang agayem. Awan ti mapukaw kanyak. O sige, panawan kan. Ay, anya. Talaga ang nagalas ti ugali day ta, Sander. Kasla na pumpuno day taba di bag mo iti kwarta. Sander? No. Apay kasla naklahat ka nakakita kanya. When no, umapal ka itilugan ko. Anyan? Aging gaita? Kasta pa'y lagayam ti ugalim? Anyan ti kasta lang amri din. Imbagamat ni Rowena nga adda kwartam. Ngam apay akasta ti langam. Nakadungdong rit ka. Di ka unay aglablabas, Sander. Gaputa saan tayo nga ammo ti mapasama kiti masakbayan. No ita kat adda ka iti nga to. Amangan no kadag iti masungan nga aldaw. Kat adda kan tumot iti baba. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Panagibalas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.